Praise the Lord. Amen. Being a malfamanu le tua. Patalo fatu sungai fafengainga fatua. Not for le sungai. Faria Terry and Natalia fatua ya Teresa. So for ya wao latu fatua. Flama tiagono ma latu fatua. And make sure Rama Tam Tane. And make sure for Fayunas my tattoo maftana nei ya fiaf. Amataina tato se tato taro ya balawina tato tulai fatasi numa marfarala amataina tato saninga le tuolo mato tama mato tifa manuina la baoya le tuo le fiaf fa aftai le tuo lo wanga le malo lofa to taina mayo mato gola le tuo le tei fa tu na ina ne la baso mato tapwa ya tu mai lo fio mato tama mato Kau sangaina le tua le manolo wangana pa ia fio mai fa'au mai le tua ya te matou me au mana matu foi le ne fiafi fa'au I pesena ne au ai mai so lato si fonga fa penana ia le manolo na pa ia matu fa foi le inga mar fa nu ya toi te ni matu fa no longo lo fio pa ia na se ukule tua e tuina le loto la wona Kapena feta lai mai no matou ni pole atua matou te fa fo ia tuai le inga male fa manu ya tuai no matou tamai le matou te talo le ia la tu lo swafa Yesu matou ole mala au tuai amen amen tato swal pesele elele telele atua ato swal pesele na amata tato lotu ia ola atu no le tato worship team o tato di inga nita de fiaf Thank you.
Nā te au mori. Tātou vi inga ni nei e whia. Maoni la vi inga. Na i lore wha. Whenua ino mana aunga le atua ni nei. Aua te tāpuai. Mare awa tā. Awe i airu. Iliona i le atua ni nei po. Na ia whamanuia mai le atua i atua e maa ni nei e whia. Aua i toi whutema takai. Aua te rai o tafu. Ana longalo le bebela, penatu inatu la maftanga ya tuwa le nepo. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Lord, for me, you're not alone. It's just who I am.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Take the money here and all lives. Matula Monaina, Manaluna, Matu. Batuli Matu being on my family, yet oil Matu. Matu Alalama, Matu Tartonu, two or so if you are let live on nothing but a soul. You ought to love the Father of our love. Tartonu Matu Lotole, two of Sila Matu Tablama Lepo. Matu Lotole, two Matu Saatu Yache oil Matu Loto. In a year, a few my family here, Tato Tassiate Matu Matu Tona. Matu watu yoluma na tuwe tofu matu mana naonga le tangata la bahia mese lawe kale sia le tua wea mia la ona lesa fai mo matu taita ile tua awe tuua na matu tamaya matu temana mia le mana lo wangana paia walue lo wangana yo matu loto ina yefa tuku pele le lofa ya te matu ina ia mato fia pe au ona pe ya te oia mato tamai ya yo familiana le tua ya ona mato mafuta le tua ni poma fale tua tani foi le vai aso totali watu ya inga mara fana lo ya ila to al mato te talo tamai ya pelo ngana pa ia mua muli oile tua me Lumore ea, lumore sami, lumore lau ele lo matu tamai. Ufitie da tau le mana la ufio le tu. Fatau luina manuia e kale sia. Ai maiseo ainga o whanau le tua lo matu tamai. Ai lato whafo ia tuai de vi inga ma le whamanu ia te oi lo matu tamai. Wani o matu se wani o matu whaleto, ne tuai, whamule mole. Sauina i matou le totolo walo o Yesu Keriso. Whapeo mama ngaro ai matou la whanau. Le tua le matou te talo le ale li ie. Wari mele o afia le matou. Tar sanga le ne poe ala ma Yesu matou mamia. Le tua o e lava le tama lofa i te fua le matou tamai. Le matou te talo le ale li ie la atu no suafa Yesu. Matou wole mabara au tuai. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Basta patpati via ida tua le jafu. Glory, hallelujah, Lord. Tato tu lata le upole tua le nepo. Lava statu temi tato tfalo mono ai le upole tua. Ya wone ka vela le nepo ma mea kesi ai no loto mane tato mafta. Tato Faila'au le ne fiafu. Sunga leo ona ya Reupena Fuala'au Amém, vai saltar a parte de ele Glory, hallelujah. Can you say amen? Can you say amen? Oh, you can do better than that. Can you say amen? Hallelujah. Glory. That's enough tongue on. Atumo ele ngole tue te au si o lima. Atumo ele ngole tue te au malingi o le mata. Hallelujah. Ole fisili lea aisea. Ole ngole tua. Hallelujah. Momola ya te au leava male faitete tu wai lumenei. Te tu foi la mal falo alo
no more kalesia lo tau avena sunga Iuni martinaya malfatua abaisia laulang sua lau senga wao ia malmamalu se le kalesia fa tele nei of no macho fie ole vinga le tu mau le tua hallelujah wa no ia le au mau ai fa tai le tua le mau nei ava no macho fie nei fie ala no tu la inu me o te fie so ani ia te oile upo le tua o te fie fa ma losi ia te oile upo le tua hallelujah pa wale mafuanga le ale na tu atu ndei tanga te lumanei hallelujah ata te le ola le upo le tua ia se tu atu le ava no le tina mo sana ia foi fa ma losi on tato o au te popole o le foi la unga pupu so e pupu foi lan la unga hallelujah amai sa pati mo Yesu ya la vado tina o le foi na mato mai mal mato praise team ya o te le lo pena sa umi sala to pesele na ia fia ale ai foi ia e vi ia le tu. Praise the Lord. Amen. Amen. Aren't you happy that you're in the house of the Lord? Amen. I didn't know he was going to give me an opportunity to speak because it was so hot in here. So hot. But Ephesians 6 verse 10 says, "Finally, my brethren, be strong in the power of his might." Amen. Put on the full armor of God so that we can stand against the devil's wiles. Amen. We fight against principalities and powers of the darkness. You're not fighting against your other brothers and your other sisters. You're fighting the devil. So love them as you love yourself, because that's the great commandment that Jesus left us. Amen. I won't take long. I don't have a lot to talk about, but I'll give it out to our praise team. We are doing great in California. Thanks for your prayers, because without you praying for us, we wouldn't have made it. Amen. We pray for each other. Amen. We pray that we become strong Christians so that we live by the word of God and all just the word of God. Amen. You love your brother and you love your sister in the Lord, and our work is easy. We help each other out. We hold our hands together and go forward for the Lord. We don't put down our other brothers and sisters. We raise them up with comfort words and words from the Word of God. So tonight we'll give it out to the worship team. Thank you, Jesus. Amen.
La meleto mai sau patina mo Yesu. Hallelujah. Mai sau patina mai sau taulanga mo Yesu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia. Ole na ua batu se si vai ngole. La unga le fa malo si tina. Hallelujah. Pe ona fai atu. Ele umista to la unga. Now no o fia fa pipi lava iai. Mau fata tia atu. Mau toi fa malo si atu. Ono nei vai tau le woi. Woi ele kale sia Midway. Hallelujah. Hallelujah. Afaila ya ti oila utusi nei afiafi. Ya ti oila utusi pa ya. Yesu fatasi mema ule Yosua. Yosua lo mtau mo fai upu ono malifitu. Na le lua ni fai upu le la ma waise fa. Se mtau upu mo oe ma ule nei afiafi. Yosua lo mtau upu mo mua fai upu e ono mal fai upu e fitu. Our scripture reading tonight found in book of Joshua chapter 1 verse 6 and verse 7. Verse 6 and verse 7. Boila to ele mamla matato fa Samoa au te lo tato uma Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mo la tato fa tau fa tasi ai. Fai upe ono mat fai upe fitu. Ia ye fa malosi maloto tele. Wa e to fia mole oi. O tau to wai o tau tama. O fo ya tu ya te ila to. Tauina ye fa malosi ma ia e matua loto tele. Ia e ana tula. Fono Loi tu tau mo nga vale ina ia manuia i oi me uma. Hallelujah. Ia tato fai tau mal tus palangi po Jesus yo yesan tus palangi tus pe palangi. Hallelujah. Praise the Lord. Ia be strong and courageous, because you are pleased to choose to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Hallelujah. O se manatu au tu po se matau po whamalosia i oe maa au mai tato uma. Whamalosi maloto tele le ngaluenga le atua. Whamalosi maloto tele le ngaluenga le atua. Be strong and of good courage in God's work. Elo se upo le fai launga. Elo se upo lava se tasi tagata. Ale whamalosi mai le fionga le tua. Mai le tala lea na i le tusi na Yosua. Mai ua mawai le oti o Mose. O le au na le tua na au mai le nuu o Israelu mai ai kupito mai a Farao mai ai kupito. Mai ua oti Mose. O le whetalai leo le tua i a Yosua le tali o nuno. O le tangata wa iai le nganga o le tua. Hallelujah. O le tangata wa sauni o le a tau whaawau le whainga malanga ina i o atu i le nuu na tau toa i le tua i le whanaunga Israelu. Le anga lea le i o le malanga. Hallelujah. E pei au na whai atu i stei mo tuanai. Na o tau ma whai asua se mtau pe whetau i tonu lava. Ma le tātou e kale sia i Midway. Ono le nei vai tau o tau iai. Ma tātou iai whatasi. O lea wa tuua e lo tau whai whiau.
Le ngā luenga e wha wau le sunga ia Iuni. Ma o tau malama. Hallelujah. E leo se ngā luenga la Iuni, ma se ngā luenga o tau, a le ngā luenga le tua, e peia o na whaia, e Mose, le a whau wau e Yosua. E manau mia lani e Yosua, i ta tonu o le Kalesia, ina ia whau wau le ngā luenga na whaia lo tau, whaiwhi aupo lo tau ta mawhale nganga. Hallelujah. O te mana e whamanatu ia te oe le Kalesia le nei awhi. Lea ua malanga lo tau tama. Aua nei suia le whaavae malau tapu inga i le tua. Aua nei suia lo vivi i le tua o na ua halu la o tau whaifeau. O lea se whaataita inga, o lea ni mele lei na tuina atu ma whaso atu o lea wauna le tua. O le nā lava e te tau o na tau ai. Hallelujah. Leanga e lei whaso atu lo tau tama. Ini mea o le olanga nei. Na ia whaso atu ina ia ola o tātou anganga, mo tau anganga, i lea ngā luenga le tua. Lea whai mai ai le tua ia Yosua. Yosua! Ia e whamalosi. Ia e whamalosi. E le ngata ina whamalosi. A whamai a te lele loto. Hallelujah. Ia iai se loto fau ia te o tau. Mai tātou uma. Ia te tele o tātou loto le ngā luenga le tu. O le si ale me te. O le mea le sina tu le o tātou Samoa. O le loto tele ia me whabalea. Te tulou. Hallelujah. E manao he whama e maa losi me le tau. Hallelujah. Leo feta lai la vionga le tua. Ia e whama losi ma vatu le nuu i le nuu no au tau toa ia yo latou au ngā tama. So leo o whau au e oe mau le ngā luenga le na whai mai ei. Le na la na fola ina ma. Whautu ina hai o tau e lo tau whai whi au. Hallelujah. Nai whai mai le whasona e ono whai upas fulu. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. O usoe, o le tau upule nei, i o tau no to tele i le li, ma le malosi o na mana. Le ma whai o tātou malolosi, pa le ai le mana ma le nganga pa i o le tua. Hallelujah. O le tātou fisosuani, malou fesoasoani e whamalosia lau loto ma whaloto teleina oe e te alu pe i luma. Hallelujah. Hallelujah. Vai loto ai whaeu. Loto tele. Look at your neighbor. Say loto tele. Hallelujah. Famalosi maloto tele. Hallelujah. Wai le mawhai o le tātou, whai o le tātou. Le mawhai o le whai o le ngaruanga le tua. I lau malosi. Malou pawa. Hallelujah. Wai whai lau malosi e ngata. Ai whamoe moe le nganga o le tua. Ai whamoe moe le mana o le tua. E te malosi, e te loto tele. E whaia re ngā ruenga le atua. Le ka le sia e le atua. Loto tele. Lea wa tau le toi wha longo le leo lo tau au au. Lea wa iai Teresa lo tau tina whale ngā. Lea wa iai le sunga Iuni. Hallelujah. E manau mia lo tau o fofotai whatasi. E manau mia lo tau ngā lulue whatasi. Hallelujah. E manao mia no tau lima whatasi. Masa paia ngā ruenga le atu. E le mawhaia le whaletua e a Teresa. E le mawhaia le sunga lo tu ei. Sunga e Iuni o lo tu ei ngā ruenga. Hallelujah. E le mawhaia e awao. Le mawhaia te akono pe au noa ma le ngā lulue whatasi o le Kalesia.
Ele ba fai fe au. Hallelujah. Ai ba fai no wa tasi le loto. Tasi le manatu. Tasi le nganga. Le tio fai mala fionga le tua. Yo to ala fatu le tua yo to loto ato. Yo to manatu ato. Malo to malosi ato. Hallelujah. Se ba na yo se kale sia. Ba na yo le kale sia wa halu la to. Hallelujah. Au lo fa boy le nganga le tua. Hallelujah. Lo fa boy le nganga le tua. E fa malo sia. Tangata uma e o le ngal e fai le ngal le tua. Praise the Lord. Abele ma chau pati mo Yesu. Eu baca ta Lauga. Hallelujah. O te mana e tau ia te oe. Fa balosi. Baloto tele le ngal le tua. Wani fa matalanga, wani mea te tupu mai, wani fai gatai, e ho mai lo langa wanga le tua. Fa malos. Loto tele. E no fia tangata le tua e fia te ruma. Happy smile. Hallelujah. E te no tangata le tua. A te no tangata le tangata le tua. Yo la to for you as a no. My kids always say, Papa, my auntie is mean to me. Let me pour all this, Hallelujah. And I may know your tattoo for now, you're win. Oh, yeah, but you're mean for legal time. For legal time. No, we are not to there too. Hallelujah. Praise the Lord. After that, there too. How the lady father will it. Amen. Praise the Lord. There were one tattoo of Lauga. And I say, Joy for Mandatu, to Joy for a Lord, we are to all. Le wiga bondi, ole, matahukuli. I just write down this a short note. Start thinking strongly and start thinking courageously. Start to think, I can do all things through Christ. Strengthen. Hallelujah. Le Filipina fa ko suma tonu mai, o te ma faia me uma lava. Ele fa ta mai o ke wiso ya ta fa ma lo mai o ke wiso ya. Can you say amen? Can you say amen? Afa ite fie ma lo si, afa ite mna o te fa ma lo si o. Afa ite mna o te lo tutele. Ta lo ton fa le ta o na. Hallelujah. Vai Paulo o te ma faia me uma lava. Ile fa malo si mai o te viso yata. Hallelujah. Ai mole tuo vai tato o mole. Ole fina ngalo na ole tuo. Glory. Fa ngalo na da. Le tuo foi mai. That's your name. Tonight is your name. Tutui fala maoe ma fa pe atu letu. Letua fa baro sia lo tangata. Ma fa lo to teleina au o te faia pe Lauga me. Tato fa lo pe fa Lauga ma. Fai fe au. Fai la to lo fo fo ina tale. Ele fa go fia lo letu. Le ngai fa sala bei mai. Fai gata ma puapua ngā o maunga o panu tātou tōi ai. Aore tangata o whapeifo o te mawhaia mea o malawa i le whamaro si mai o ke riso i a te. I can do all things. I can do all things. All things means all things.
Everything. For all of Africa, one thing at a time of my Lord. To bow it. But if you're going to know way to bow with fire, or way to bow with all got a fire like that. Hallelujah. I got a tour from our shield. But I for tour. But I'll be a successor. But I is sugar. But I'll be a successor. I invited to Lugo to wow. So sorry, the city Lugo. Ida ya bi iya ida tu. Anything me fata to pay ka fanga ngala. Ai fala ngalo watu ila ufiso swali wala ufama rosi wala ulo tutele la to te malo rosi ya e bi big ya tu. Ale yo le tu le ya. Na le mana ola o fi ola ba to. Mato te fala ngolo ye mato malo losi ai. Mato loto te tele e fai la una. Mato wala lei no e lo loto de lei. La lue I fole a ganga ola. Fa matala loto yo la to fila ngalo bolato. De we don't bond yo lo fila. E tu mato wala wa. Papa we are all in the name of Father, we are all in the name of Father, we are all in the name of But was a lot to fall, was a lot to fall. A fire down now. Although you sing about what I want. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. God is good all the time. God is good. God is great. Amen. Every day God is great. Hallelujah. Praise the Lord. Taitonu le fiafio tatu langona ina le upo le atua. Taimi aowa tu malor tatu fafenga po maliu. To fale le faila unga tana tu la imala unga le ile tusi le. O te langona ilo loto o le fe auna mo le kalesia. Ina ia fa malosia I tatou o totoe. Ia malosi lo loto. Toa lo loto. Aua ke koa ma leo kele ai moni au me fai e leo le tele upu au le moni le upu moni le upu e chame moni le upu le ale atua fo yatu ya te oi ma le malosi ina ia to hai lo loto e te ngalu le ngaluenga le atua pe non tato fa ngolongo le nei po wa alu po pe le to sau au ni mea na tautala pe na fetalai e tuela na wauna ya te oe e loa lo alofa ya popea bea e saun ma lo loto atoa te ngalue le ngaluenga le atua au e te sau te ngalue no se kalesia se ainga ia e sau te ngalue le ngaluenga le atua amen e whamanuia le atua ya te oe bea e sau o oe o le tangata e toa lo loto amen ano popea le tangata pala ai po pena toa mai la lolangi ai le faolaina o sau foi lai tono nga luenga le tua se fulu male tolu tausanga o ona ya popea no uloi na tangata to loto fa malosia lona ola ona le tua ana I loi popea e yai lona taimi al wese ai le wo fa longo le aingo le tua le nei fias tauna ia fa malosi ma ia e loto tele se le alu stanga te pala aile malo le atua e lo loto ina watu ese mea nae te le fama mulua lo tangata tuai fama mulu o winga tuai fama mulu
ina ia e taliaina upuna la wauna le atua lana launga whamamulu ina ia e taliaina se melele o winga tuai mo manatu tuai whamamulu amene ile mawhaina e taliaina pe a whai tele whamamuluina whamamulu o manatu whamamulu o langona ai sau tātou tu ngā lulu e whatasi amene o le fina ngalo le nao le atua mo tātou le ainga o le atua ui au te lo papa ai atu inisi amen pe to lua e o mai whai arka ko loko amen praise the Lord ano po pepe na Teresa malan whanau e whai ale ao tus paia amene o lo ulava fo ila manatu tātou e kalesia awangi ko whapeu o mimika le ai o ke mimika o le ngang paia o le atua na te whamalo sia lo loto o te talanoia te oe i le mea moni amene whanau o le atua le nei po te le toi launga ana no fono whapipi atu i le auauna le atua le nei po whamalosi maloto tele ana o whetalainga nā le atua ia mosi whamalosi ma e loto tele le upuna le atua na whetalai ai i lana auauna o Iosua whamalos whanau o le atua le nei po au e toi manatu i taimi o tua nai praise the Lord mo e puno wai whaangalo me o tua nai whaamamulu mea se sema me le anga tatou o mai ai toi furi tua loi mena yo ke koe vai aku e le koe sau kako loko amene praise the Lord ele po le laku lo le upenga kapenga mai lola ngaka pa amene mas pat-pati mo le tua le nei po praise the Lord amen glory aftai le tua mo le upu le nei po whamalo sia yo tatou lotu praise the Lord aftai le tua le upu mai le tai au se yo o mai le nei afiafi o te langona alo fia praise the Lord langona alo fia mai le tua whaatupu lo malosi pe o ke auinga le po a ko i whaingo le umu o ke malosi lava amen haka e loko kele ko le loko e mai aku la sau praise the Lord ya wanga mela wali o nge puea famal mole menga hallelujah praise the Lord ya wa umal ka ko lok amen ko kasi ka ko mele le fai ka ko la fonga umalor ka ko la fonga ya tatou wolo le fai tatou chuati nei fias balawa tu fionga tiakono la lava se meo tu ele lo loto nei po e sauma oe ia ave uma e ka ko pese fa penga ave uma mo Yesu si usungal pese ngari pe mo nga pese lo tu fionga tiakono praise the Lord talo sunga ya fili mo fa pa ye no tatou foi Glory. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Give him all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, broken soul. Give him all to Jesus, and he will turn your sorrows into joy. Give him all to Jesus. Shattered dreams and wounded hearts, broken souls. Give him all to Jesus, and he will turn your sorrows into joy. And he will turn your sorrows into joy. And he will turn your sorrows into joy. Asa pat-pati viele tua le fiafi.
Amnia tele lava le atua I lau wha I nei po. Lala mai lalo tātou worship team. E se lo olofa le mako worship team. Wa nau wa ia lo olofa. Mas pati mole worship team. Praise the Lord. Amen. E ia sau nole au na le atua nei po au le luropo pepi wa le fia pese. Amen. Pe ia na vivi ia popea vivi le atua fa pena for time o Iuni. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Talo mo matu worship team. Ia pe ale ia sekala au pe ole Maria mea. Amen. A waso ia. Ia ngal pese ngal ko ar kai kai pese alu lo male ako. Amen. Ia ongi vai kau pe o ka ku fa lango me a misi lo la le mekas o pe ole fianga yo tangata. Amen. Au tangata ia tai na le nganga le atua. O ia strong ai me te miuma. Amen. Pa tai le atua ne fiafi tatu ai ngalotu. Ia tātou whamalosi mai tātou mawhtanga nei pō tōnu lo e fo ia tupu matamali o tātou watunuu mafuta mai o na tātou whaalawelawe ia whamanu ia tele lava le atua I lawasi singa nei pō I le ngata fo I leo le sunga le whiangainga mo le upo le atua ne fiafi I ngata fo I leo sunga ia Terry e sunga le pule a onga ia po Terry fo ia whai a onga Amen whaalongolongo ala whai a onga ngā wau Sau falongo le faya onga lea. Amen. Te tonu la ne fia la fia se faya onga ya me ye fai. Amen. Praise the Lord. Ia o tatou folanga le tatou vai aso. Ia o le malo lo tatou a onga tuspa ia. Ia o te tonu lava natou te vai. Amen. Ia a tatou fonta talo. Ia fai per tātou whongtalo le tūlai ono. Toi amataina tātou a o ngā sā le afoleiva leo te loba ai atu tai la o ngā sā. Ia fai tātou a o ngā sā le afoleiva le la fai mai le mātou senga le tātou malu tai au le aso la sā lea. Ia mua mai lawa fai au I ma le pusa pai ma le pusa kongaki. Ia e mai e ka meiki a uma mako ia mako mai fai mako senga ai ka ko folanga na nei po amni tele lava le atua le tatu ai ngalotu ni sfo ila toe fai malanga atu na va yaso ia te tonu lava lo apenana ia pele anga le lei ma le lofa le atua pui ia te to I me uma la to ia e fo stemi tatu toi mafuta ia o le finangalo na le ali amene Atai le atua le na upu, pai ei o na toe whaamalosi ai o tātou loto. Amen. Pau ia na tātou folanga, e na whao mai tātou whailau tusi, ia la whaisi tātou tutalo, ia tātou tu uai le nei pō. Whaafitai lava tamai mātou te whaamanuina lava lau suafa manu malo. Whaafitai le atua e lau upu le na tō matauina le nei pō, Tali tonu o mātou loto le atua o lau finangalo le o mātou tangata. Ina ia mātou whaamalo losi, ma mātou loto tele, mātou ngālu lue I lau whiau malau ngālu enga. Awa iai le teimi le atua mātou te umailo mātou soifua po le mātou wola. Ai au ngā lea moa mātou whanau mai e tutupu mailo mātou tamai. Whamanuia le atua I lau whanau le nei pōla mātou ia au wala whaingatā. Lo iai le maliu maleoti so se mea le li ie. Pui mai lave ina I mātou no mātou tamai. Whamanuia lau e kālesia, lo suatu fo I whiau mga luenga le aso atai au, ia iei pēlo wanga le lei mau whamanuianga ia te I lātou. Le mātou te tālo le ia lātou lo suafa. Nei se o le whavau lava. Amen, amen. So Lord. Tātou malo loa tu lalo tātou whale ie, leia savili, Pei tātou kofi nei fiafi, tātou tā ape fo ilea.